Domi militiaque igitur Augusti, aetas non comparanda cum Nerones pejorumque principum tempore. Eum ipsum divinum appellant, neque hominem sed deum potius putant. Quod non dici posset, oratio tantum teste, sed estrenus historiae scriptor, tacitus, semper de Augusto eiusque aetate maxima reverentia, summa admiratione, amore etiam loquitur, Augusti Principatus, merito inter meliores aetates numerandus valdeque vir estimandus, qui, etsi opnia ei licerent, tamen, assecutus imperium Reipublicae salutem tantum efficere studuit.